Assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Jadi kan, ka ladat teuh bak taduek memang tadeungoe, nyang droeneuh peugah memang karena gèt that memang cara-cara neupeugah memang na sikula, na neujak sikula memang watèe bak neupeugah haba memang na neujak sikula. Jadi lôn tanggapi beuôk tapeugah teuntang si Malik. Malik, nyoe tapeugah teuntang Malik, pekerjaan kinerja Malik meunyoe untuk rakyat Aceh memang bacut hana meuuntông. Nyoe bagi lôn pribadi dan ureueng laén mungkin lagèe nyan cit. Pakon hana meuuntông? Nyang phôn dari hasil nyan, perdamaian hék teutamuprang, abéh nyawöng dum cara-cara tanyoe dum, teumasok lôn ureueng muprang sit lauteun, ka? Bacut hana arti, hana meuba arti, hana syufaat keupada rakyat. Alheuh nyan, gobnyan geuduek keudroe ginan lagèe tanyoe peuduek, lagèe tanyoe peuduek patong nyang meunan tapeugah, yo, lagèe tanyoe peuduek patong. Sapeue hana mupu geuraju, bah. Jaga piawa awak, loreh. Ya, ban lé nyan óh watèe na keu óh tingkat nyoe lôn peugah mantong beuôk, berarti óh tingkat meuseu 4 Desember tapeuék bendera. Gobnyan atasan tanyoe. Lé nyan óh watèe troh tanyoe keunan itôb pintoe rot, peureuseh lagèe tanyoe droe awan. Nyan bagi lôn hana gèt. Pakon hana geupeuduek-peuduek ureueng nyang laén mantong. Lagèe nyan mantong bak lôn na beuôk. Mungkin teuk na bak syedara-syedara tanyoe nyang laén. Lagèe nyan mantong, teurimong gaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeuet Teungku Suryadi, nyoe seulanjut jih leumiet lôn jok keu Teungku Hasan Tiro. Silakan Teungku Hasan Tiro. Gèt. Super, luar biasa. Bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Laweuek Nabi pujoe Allah, semoga tanyoe pujroh mandum. Nyoe nyang peureulèe peugah, peukara bansa Aceh nyang ka muprang meuploh-ploh thon nyang ka u likot. Uroe nyoe geutanyoe hanyalah keumbali keupada dasar dan dikhianat oleh bansa droe. Ya, nah, jadi uroe nyoe taneucok guna sikap tanyoe untuk tacok mulai peujuangan nyoe kiban nyan ban. Memang peujuangan Aceh Merdeka nyoe hana lé nyan ban. Tapi dunan keureubeuen ureueng, dunan berarti ureueng tanyoe nyang gampông-gampông geucot ôk pisang geubri eumpeuen awaknyan nyang glé. Akhé jih lagèe meunoe teujadi dalam Teungku Hasan, saba ju lé, nan jih proses, ya. Proses nyan brat memang. Tiap Teungku Hasan lôn tinggai lé, lôn jak umat ke aboh. Gèt. Jadi, uroe nyoe geutanyoe beuna peumimpin nyang geuwali, nyang ka almarhum, nyang ka u likot, nyang memang beutôi-beutôi geupeumimpin bansa. Dan wali nyoe adalah ureueng nyang keureuja dalam Indonesia, seuhingga geuteupeue nyang bahwa Indonesia nyan hana beutôi. Maka jih geuteubiet u luwa nanggroe, geupeugét saboh peujuangan sampoe geupeubleuet aneuk bansa, geuba lah peuté-peuté, paak-paak teumahô nyang ka jeuet keu tarong jaroe Jawa inoe keudeh u luwa nanggroe. Nyang ban geuba geupeubleuet mata lé wali, seuhingga na nyang khianat di luwa nanggroe. Dan sampoe lam damé uroe nyoe, nyang geupeurunoe lé wali geupeudeuh, geupeutrang, peue-peue nyang geupeugah mandum hai lôb berarti awaknyan. Nyang ban geupeutrang di Libya uroe nyoe, di Denmark dan di segala macam. Nyan deungon hasil peujuangan Aceh Merdeka geuba geudeh nyak marah aneuk bansa dalam nanggroe, seuhingga uroe nyoe dikhianat. Dikhianat peujuangan Hasan Tiro, mentah-mentah uroe nyoe ka dikhianat lé bansa droe. Nah, jadi uroe nyoe geutanyoe harôh na sikap untuk tacok keulayi. Awaknyan memang ka dikhianat, hana lé ya, memang luar biasa dikhianat uroe nyoe. Nyan jadi peujuangan Aceh Merdeka nyang ka u likot jih bendera merah putih hareuem. Adalah meunyan peukara sumpah jameun lé, nyawöng lôn, hareuta lôn, Nyan mandum ateueh nama lôn tudoh keu peunjajahan Indonesia, nyoe beureukat keu peunjajah kheun beuh. Nyoe beureukat adalah kafé Indonesia kheun. Nyan man meunan. Jadi uroe nyoe awaknyan inan nyang duek keu tampôh na, duek keu bupati uroe nyoe awaknyan, duek keu gubernur awaknyan dan segala macam. Uroe nyoe nyan peureté-peureté ureuëng nyang peugah hareuem meureukeun. Jadi ureuëng nyan uroe nyoe nyang duek keuneuk peusisat aneuëk bansa. Dumna keureubeue ureuëng nyang ka u likot, meuribée droe meuninggai ureuëng. Hana yum bak peunyakét nyan, meunan mandum dari piôh lé, enteuk lôn sambung lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perhelengkan cara dimiki. Berarti minimal geutanyoe payah taseumiki uroe nyoe, nyan peue yak calon droe gubernur lom. Ci yak data teuntra, ci yak data teuntra inoe, teuntra droe mantong. Ék dipeuseujahtera, ini nyang seujahtera rakyat Aceh lom nyang meujuta droe. Nyan i upah-upah kekuasaan nyan, i awaknyan, i ureuëng deuk lam nanggroe dum. Teuntra nyang pok sawét, pok sawét laju, awak ék Tripoli jak u laôt, Tripoli jak u laôt. Ka ék kupike-pike. Nyang keu nyan Teungku Ibnu, jadi tanyoe jinoe ka meucarôt-marôt meuhana tatuho lé, maksud jih ka meucut-cut hana pat jih, maksud jih harôh jih kan meunyoe memang KPA, KPA, duek bak keuneuk jih. Bék keu masalah nyan, ya. Bék tabi lé keuseumpatan, karena awaknyoe meunyoe tabi keuseumpatan lom brat laju-laju bangai. Nyang sayang keu teuntra, hék muprang lam uteuen meureukeun mumai hana itom, hana iteumé jak kalon kadang-kadang. Inoe ka payah jak pok sawét. Nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang pok sawét, pok sawét. Nah, hana jiteupeue meukeureuja, pi awaknyan. Capok han sép saboh, imeukawen 10 boh teuk. Rumoh han sép saboh. Moto han sép saboh, ibloe 10 boh teuk. Rumoh han sép dua tingkat, ipeugöt lé. Iji kan nyan tanyoe nyang peureulée. Peue jeuet takheun uroe nyoe, karena hai takalon tanyoe rakyat, kiban peunteng beudé teuntra. Ya, awaknyan, imeuseunang-seunang keudroe ateueh peuneusan teuntra tu. Beutôi. Jadi takot tanyoe meuseu na nyang peugah sidroe dua, meuseu na nyang peugah sidroe dua, teuntra seujahteura, ikei jisunat sigoe teuk. Sabab peue? Ilôn kukalon, ék Tripoli meuipakok ijak u laôt. Mah na tapeugah nan, abéh nyan awak GAM 05, ijak u laôt uroe nyoe hana budi. Nyang ban bot-bot, mangat cit deungoe, nyoe mubot pih hana ijok. Nyan teuntra droe ilang 30 ribée ék dipeuseujahteura. Ini peuseujahteura rakyat Aceh nyang 5 juta. Meunyoe tapiléh tanyoe jih, ka tanyoe nyang meuteugom bangai. Awak piléh bangai. Jadi, takot ukeue kan, meunyoe meunan awaknyan menguasai tapi hana mampu menjalankan, nyan nyang hék droe. Awaknyan bangai, bangai hana jiteupeue droe, hana jiteupeue sagai pajan itreun negara sagai. Meunyoe memang ureuëng carông, kan jipike kiban rakyat lawét nyoe, kiban penderitaan masyarakat Aceh, ekonomi kiban. Kan awaknyan kan na hak untuk berbicara. Wali negara kan na hak untuk berbicara. Abéh nyang ketua KPA na hak cit untuk berbicara. Nyoe lôn hana mungken lagée rakyat lôn menderita. Peue jeuet lôn teunang, icok, cok pulang keudeh Jawa paléh. Kan jeuet takheun meunyoe geutanyoe biet, meunyoe biet-biet, meunyoe biet-biet taneuk peutimang Aceh. Nyoe kon asai ka pemilu meulomba-lomba jalan droe. Ya. Nyang keu nyan, dak seandai jih lagée masalah tanoh mantong. Bék tapeugah 30 ribée pasukan, tapeugah aju 20 ribée pasukan, berarti 20 ribée hektar sapo, berarti padum. 20 ribée kali dua, berarti 40 ribée hektar. Nyan Prabowo mantong, ipike jih, lahan-lahan HGU nyang di Aceh nyan untuk menghasilkan. Geutanyoe masa hai tapike tapula peue-peue nyang jeuet laju. Bék tapeugah tajok 2 hektar masing-masing, 2 hektar bék tajok masing-masing. Takelola secara kolektif laju. Berarti 40 ribée hektar tapula boh jagong mandum ngop Aceh ngon jagong nyan. Nyan darut nyang bak-bak jagong nyang tapiléh jeuet tagahuri darut nyoe. Saking jai darut jih. Nyan salah satu contoh tapeugah kan. Nyoe memang ipike perekonomian keu pasukan tapeugah. Oh, meusti. Maka, meunoe nyang hana galak takalon. Awaknyan watée ka keuneuk kampanye, ka keuneuk yue piléh droe, barô jak seutôt teuntra. Ka jok keu leumo keu teuntra sagoe nyoe, nyoe na anggaran leumo meusti 50 miliar kali nyoe kan. Jok sagoe, sagoe jih jok teuma 20 boh sagoe nyang untuk ipiléh ma jih lam bukoe ma. Tra deuk ju-ju. Masya Allah. Hati-hati keu. Jadi, brat that beutôi nyoe, Teungku. Brat that beutôi. Karena nyoe kupeugah, karena kunonton. Tanyoe masyarakat kan tanonton awak nyoe kesejahteraan awaknyan. Bèk tanyoe kheun sejahtera tanyoe rakyat. Teuntra hai sejahtera. Dum padahai untuk uma sagoe jih padub droe na teuntra. Tarék keunoe tilok bak kantô nyoe, tilok bak satpam, tilok keudéh, kan jeuet meunyoe memang ipike teuntra awaknyan. Nyan ipike keu teuntra watèe kampanye sagai. Tingkat wali nanggroe mantong, geudong wali nanggroe, pengaman AU pengaman. Kan dibentuk uju pasukan dan KPA dari pasukan wali nanggroe. Oke, oke. Cuba arahkan, arahkan ukeue, arahkan ukeue, lagèe sesuai dengan judul, lôn ka lôn bri penjelasan nyang lôn bri penjelasan bahwa ukeue kiban cara beutapiléh sosok pemimpin nyang beutôi bèk di lam gerombolan awaknyan. Nyan neupeukuat laju lam pembahasan. Untuk ukeue Ceki meuseuna sidroe gubunur Aceh nyang item berdialog ngon awak nyoe i luwa. Karena peue? Ya awak nyoe i luwa ineuk peugöt kabinet negara lom meuseue keuneuk lagèe Hasan, almarhum Hasan Tiro neuk peugöt butuh dana sit. Tapi meuseue na gubunur nyang lewat kadang-kadang jeuet dipeugah haba ngon awak nyoe kan, tapi kan minimal kan jeuet disupport dana, didukung perjuangan Aceh Merdeka lom, dipeubeudôh lom ilèe i luwa. Tapi meunyoe awak nyoe nyan hana peumeurumpok lé untuk peumerdeka nanggroe. Betul. Oke, oke. Jadi deungoe penjelasan lôn lé bacut, baru neukembangkan di ureueng droeneuh. Nyang sangat penting beuneupham uroe nyoe, bahwa perjuangan Aceh Merdeka nyan ka dikhianati lagèe Teungku Hasan peugah bunoe. Nyan ka dikhianati oleh gerombolan Malik. Berarti nyan pengkhianat. Berarti nyan pengkhianat. Nyan beuneupham, berarti nyan pengkhianat. Nyan jih tanda garis panyang. Berarti gerombolan Malik, soe-soe ureueng nyang jeuet takheun pengkhianatan nyan. Malik Mahmud dan rakan-rakan. Uroe nyan nyang cok sikap nyan limong droe. Inoe tinggai jih tok sidroe, Malik tok tinggai sidroe jih. Nyang laén mandum ka meugesé-gesé. Na nyang ka jeuet ka meuteumé jabatan gubunur lagèe Doktor Joni ka lheueh jih. Taseb kaya keuluwarga ka jeuet jih. Tinggai lah Malik Mahmud uroe nyoe nyang didong lam lembaga wali nyan. Nyang laén soe? Muzakir Manaf. Muzakir Manaf sebagai panglima. Panglima prang nyang bersentuhan langsung deungon teuntra. Dibubarkan teuntra, dikoh beudé teuntra. Nyan jih kheueh ureueng nyang harôh bertanggung jaweueb dalam perjuangan Aceh Merdeka. Dan dibubarkan sistem negara di pengasingan. Dari na presiden negara, na PM, na Menhan, ya kan? Dan mandum dibubarkan. Berarti nyan ka takheun tanyoe pengkhianat. Nyan negara bawahi, ya. Nyang rayeuk negara bawahi. Berarti awaknyan pengkhianat. Kemudian, lahirlah MoU Helsinki. MoU Helsinki pun dikhianati oleh awaknyan. Oleh soe lom? Mantong cit Malik dan rakan-rakan. Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Kenapa kon tapeugah? Karena awaknyan adalah yang berdamai. Yang menyerah lam RI adalah nyang kheun GAM dan RI. Jadi keu aktivis laén bagi, baik keu para tokoh-tokoh masyarakat nyang laén jih, nyang hana mendampingi perdamaian, jadi masalah. Karena awaknyan nyang cok kebijakan terhadap nyan. Meunan cit penyelesaian. Seumusoh jih awaknyan. Watée nyan ka tajok partai PA, seakan-akan partai PA nyan tajeuet sebagai corong dalam legislatif untuk membuat undang-undang semoga na perubahan di Aceh. Ternyata watée tapiléh awak partai PA kon jak selesaikan masalah. Tapi jak peugöt lom penjajahan secara politik keu bansa droe. Nyoe nyang peureulée peugah. Maka oleh sebab nyan, dua boh persoalan payah lakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Maka lôn peugah uroe nyoe, awaknyan penjajahan baru. Penjajahan baru. Maka oleh sebab nyan, ukeue, ya, nyan ka itamong bak solusi. Tinteung awaknyan ilée. Seunang hana seunang tinteung awaknyan secara politik. Berarti bék jih tapiléh awaknyan. Dalam bentuk jabatan peue mantong, baik nyan gubernur, bupati, sampai keu keuchik nyang diusung oleh gerombolan nyan. Nyan han jeuet lé piléh. Nyang keudua, tapi pengadilan sosial. Pengadilan sosial peue? Berarti keu awaknyan han jeuet lé tapeumulia-peumulia, tajak kheun panglima, tajak kheun droe nyoe, han jeuet kheun lé. Bila peureulèe rhom ngon bom nongkom bila peureulèe. Asai tamong lam gampông rhom ngon nongkom aju. Asai tamong lam gampông kheun peunjajah aju. Nyan secara pengadilan sosial. Nyang keulhèe pengadilan ekonomi. Nyang ka icok jatah-jatah teuntra, Tripoli, yatim, janda nyang ka dipeukaya droe luar biasa harus sita keumbali harta awaknyan. Meunyoe meunyangkot deungon nyang keulhèe nyoe, barô jeuet tapeugöt program peunyitaan harta awaknyan, baik secara formal maupun non formal, nyoe beulahé gubunur laén sidroe nyang kon diusung lé awaknyan. Nyang kira-kira jeuet takeureuja sama, soe peugah bunoe, Teungku Ibnu lé soe bunoe, nyang jeuet takeureuja sama ngon gubunur nyan. Seumoga ukeue deungon hana lé wèe-wèe nyang sapeue peunjajah barô nyan, kemungkinan teuntra-teuntra nyang na sajan awaknyan beureugon nyan berarti pasti digeusé lé awaknyan dan keumbali bak garéh peujuangan lagèe soe. Teuntèe nyoe keuh keumudian ureueng di luwa nanggroe mungken ka beuhe geubeuntuk sistem neugara peungasingan lagèe soe. Dan taharapkan ukeue soe mantong jeuet gubunur beuditem dukung biaya peujuangan, bèk lagèe peuté si Malik Mustaqim Manaf, mandum peusawa péng keudroe. Hana bacut dibi dukungan terhadap peujuangan merdeka. Hana ibi, dipeusaho péng jatah yatim, jatah janda, jatah teuntra, nyan jeuet neukalon keudroe. Péng 880 miliar, péng nyang terakhir 15 miliar, jeuet wilayah, mandum seupôt awaknyan. Untuk biaya, ipeugöt untuk biaya pilkada lom nyoe. Jadi nyoe keuh nyang harôh neuteupeue lé uroe, mudah-mudahan lahé lah gubunur nyang beutôi-beutôi na ideologi keu-Acehan. Baik nyan Muhammad Nazar, baik nyan Bang Wandi, baik nyan soe teuk, salah sidroe pada ureueng nyan, meunyoe na dipeugöt deklarasi teuk bahwa diusung droe sebagai calon gubunur, nyoe lôn akan lôn tanggapi dan mudah-mudahan salah sidroe payah tacok lé tanyoe beuditem keureuja sama ukeue, seumoga Aceh nyoe bèk sia-sia keureubeuen bansa luar biasa. Nyang bèk tajok lé, nyan kata kunci jih. Nyang bèk lé tajok jabatan sapeue-sapeue bak gerombolan Malik dan Mustaqim Manaf. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, seumoga jeuet neupeuluah diskusi nyoe. Jeuet neupeuluah. Meunyoe kira-kira cocok, kembangkan bak seluruh bansa Aceh uroe nyoe, beu ék tapoh putéh nyang sigoe. Insya Allah, Aceh nyoe akan na perubahan. Silakan. Lanjut. Amin, amin. Terima kasih, Abi. Selanjut jih tajok mic bak Teungku Arwah laju. Teungku Arwah, buka mic. 51 detik baru teubuka mic Teungku Arwah. Teungku Hasan, dang-dang Teungku Arwah dibuka mic, nyoe na tanggapan? Alhamdulillah, jroh. Tapi nyang peureulèe droeneuh peugah uroe nyoe, siapa saja yang calonkan keu gubernur bagi kepentingan bagi Ubit su droeneuh Teungku Hasan. Halo, assalamualaikum, tu. Ka, ka, ka. Jadi, uroe nyoe siapa saja nyang ék keu gubernur, nyan adalah hana kepentingan bagi bansa Aceh, nyan pun pasti. Dan halom na pernah tateumeung uroe nyoe peumimpin nyang tem keureuja sama peukara teuhadab peujuangan Aceh Merdeka nyang ka likot, nyan hana. Nyang na uroe nyoe adalah untuk peukaya droe. Nyan uroe nyoe bloe moto, inong barô, dan keumewah-mewahan. Kiban, oke. Solusi jih kiban, Teungku Hasan, solusi jih. Meunyoe bak lôn uroe nyoe solusi nyang paleng göt adalah beuna ureueng nyang tem pike peue peukara nyoe cok referendum dan ataupun deungon seucara laén. Uroe nyoe di nanggroe ka hai dipike lé uroe nyoe nanggroe. Memang ka jajah that nyoe. Nyan solusi jih meunan nyoe, beuna solusi ukeue untuk talawan awaknyan nyang bahwa MoU nyoe hana beutôi, hana manfaat bagi bansa Aceh. Nyan dari lôn. Assalamualaikum. Oke, pendek Teungku Aceh Merdeka, bah lôn dialog ngon Teungku Hasan, semoga beuna pencerahan ngon ureueng laén. Bèk cara seumiké ortodok plus dayong. Soe uroe nyoe nyang tanggong jaweueb terhadap pergerakan mobilisasi massa referendum nyang saboh? Soe nyang kana tokoh-tokoh di luwa nanggroe nyang mampu meyakinkan negara-negara luwa bahwa Aceh nyoe akan kembali bak perjuangan? Soe nyang kana? Ha, nyan jijaweueb Teungku Hasan dilèe. Jadi uroe nyoe, berarti nyang lôn simak-simak bahasa droe nyoe jih, droeneuh mampu untuk neudong, mantong neupike, mantong neupeugah peukara lagèe meunoe. Droeneuh sanggob lôn kalon untuk neudong, neupike untuk peugerakan nyoe nyang bahwa MoU nyoe hana beutôi bagi bansa Aceh. Lôn nak pike nyan droeneuh cocok sama ngon lôn, enang dari lôn. Göt. Ya, makanya neudeungoe penjelasan lôn, Teungku Hasan. Uroe nyoe di era modern nyoe, pasca dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka oleh peuti gerombongan Malik, beuna lhèe boh instrumen. Nyan barô itamong ata droen peugah nyoe. Nyang saboh, instrumen keumbali bak basic, keumbali bak dasar lagèe peue nyang ka Wali peugöt. Teuntèe deklarasi peujuangan sinambong Wali Teungku Hasan di Tiro. Lagèe deklarasi peue nyang peunah geulakukan di Gunong Halimun, menyatakan sikap, kamoe bansa Aceh, bansa nyang meurdehka dan meudaulat seujak na Aceh, dan kamoe hana meusangkot paut deungon politik huköm bansa laén. Kamoe bansa nyang independen ateueh tanoh Iro. Nyan watèe nyan kira-kira meunan deklarasi, jeuet baca, jeuet seutôt teuh deklarasi Wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe lakukan uroe nyoe di luwa nanggroe, soe nyang na beuhe lakukan nyan? Meunyoe nyan ka na beuhe lakukan nyan, berarti keunoe ka na keukuatan lagèe heuet droe Teungku Hasan dan heuet bansa Aceh. Tapi nyoe gohlom na nyang beuhe. Gohlom na nyang beuhe sampai detik lôn peugah haba nyoe. Nyang seumusti jih nyang meulakukan nyoe na keuh ureueng luwa nanggroe. Tapi mandum ureueng luwa nanggroe nyan hanya peugöt hun-hun. Nyoe hana jaminan. Hana jaminan keukuatan untuk tapeugöt saboh-saboh geurakan di Aceh, seumeuntara di luwa nanggroe nyoe hana keukuatan sapeue-sapeue. Nyoe hana jaminan. Meunyoe tapeugöt lom geurakan di dalam nanggroe, ék tageurakan, oke, taanggab ék, padahai ék, taanggab ék. Tapi jeulaih hai, ya, soe nyang tanggong jaweueb ateueh peunggeurakan dalam nanggroe, seudangkan di luwa nanggroe nyoe hana. Maka oleh sebab nyan, bila ingin kembali Aceh bak perjuangan garéh indatu, peugöt lé sistem negara di pengasingan bersama deklarasinya, na panglima perangnya tu, na Menhan-nya, na PM-nya, na menteri dalam nanggroe-nya, na PM luwa nanggroe-nya, dan na menteri keuangan. Nyoe keuh menteri keuangan yang akan mencari dana-dana untuk penggerakan peue mantong. Peue keuh gerakan referendum, peue keuh gerakan muprang lom, baru na perintah lom nyang dari yang tertinggi, yaitu presiden negara dan panglima tertinggi negara. Nyoe gohlom na sapeue Teungku meutuah. Dari toh tajak mita péng untuk takeurahkan rakyat, seumoga rakyat jeuet tapeugöt referendum. Nyoe gohlom na. Nyang ka saboh instrumen berarti gohlom na. Nyang keudua, instrumen nyang peureulèe nyoe keuh uroe nyoe nyang lôn peugöt diskusi nyoe. Mandum keumbali bak bansa Aceh. Peusoalan Aceh uroe nyoe nyang teuburuk nyoe keumbali bak bansa Aceh. Toh nyang takheun bansa Aceh? Mandum sinan. Na teuntra agam, teuntra inong, na ulama, na mahasiswa. Na mandum sinan, keumbali sinan untuk bersatu padu deungon bansa Aceh. Keumbali. Nyan beuna nyan. Bèk lé na dawa-dawa, bèk lé teumeunak, bèk lé geutanyoe hanya karena beda untuk pilihan gubernur parti ka karu, ka tameucang-cang, nyan bèk na. Karena nyoe kondisi terburuk. Ban karena keukuatan rakyat nyoe ka na, berarti ka saboh instrumen ka na nyan. Nyang keulhèe, pagot instrumen ukeue adalah na awak telepon. Instrumen saboh teuk adalah pemerintahan Aceh nyang na di dalam menyerah bersyarat MoU Helsinki nyoe, kiban cara beuna lahé gubernur nyang sekaliber nasional paling ubit. Sidroe gubernur watèe idong pidato gubernur, watèe ijak gubernur, beutôi-beutôi sidroe pemimpin Aceh nyang berbeda dengan provinsi laén. Seumoga nyang lahé gubernur ukeue nyoe beujeuet keureuja sama ngon rakyat, beujeuet keureuja sama ngon ureueng luwa nanggroe. Nyan meunyoe na lhèe boh instrumen di era modern, mantong na harum-harum merdeka. Ureueng luwa nanggroe peukong aju sokongan dukungan negara-negara luwa. Kon jak peugah-peugah deka-deka tok. Sementara kekuatan sokongan internasional gohlom na sampai uroe nyoe 0,1% dak. Nyang na ASF na bergerak, nyang laén hana. Kemudian, watèe tapeubandeng ngon Papua, uroe nyoe awaknyan ka 80% mendapat dukungan sokongan internasional. Ha? Dan meunan cit di dalam nanggroe, didukung oleh bangsanya, karena na prang na sendiri. Jadi, meunyoe Aceh, sapeue tanda uroe nyoe? Nyoe sebabkan peue? Nyoe nyang bak judul nyoe, gara-gara Malik, Bamut dan Muzakir Manaf nyoe keuh penjajah baru uroe nyoe. Maka solusi jih, tinteung penjajah baru nyoe ilèe. Dengan cara ekonomi, dengan cara sosial, dengan cara politik. Jadi nyang keu meunan Teungku meutuah, silakan berdiskusi kembali. Karena nyang Teungku Hasan di Tiro peugah bunoe, Teungku Hasan hana peugah di Tiro lé, kon Allah ya Rabbul Hasan. Teungku Hasan bunoe peugah haba. Gobnyan bèk piléh sapeue-sapeue, tapi keukuatan laén tan. Meunyoe sempat dimat oleh penjajah lom, penjajah baru lom, meutamah geutanyoe brat untuk jeuet talanjutkan saboh misi perjuangan. Nyoe lagèe nyan Teungku Aceh Merdeka, silakan berdiskusi. Gèt, Abi, nyoe mic lôn jok keu Abu Bintang. Silakan, Abu Bintang. Gèt, jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh, Pak Pres, lagèe droeneuh peugah. Ka 18 thôn, 19 thôn juga tapeugah, berarti hana keumajuan. Na keumajuan, cuma hana mampu nyang ka meujanji ngon Indonesia, hana mampu untuk diselesaikan di awalnya. Contoh tapeugah, butir-butir, peue-peue butir inan. Kon le, hana payah taseubut satu persatu, mungken ureueng droen ka leubeh teupeu, ka meunan, Pak Pres. Ya, lagèe droen peugah ka cocok, Pak Pres. Tayue duek ureueng nyan bak sagoe, tapeuék ureueng laén, nyang meunan, Pak Pres. Ureueng nyang mampu untuk bangun Aceh akan ukeue. Meunan lagèe bacut bak lôn, Pak Pres. Meusagoe, nyang meusagoe. Lanjut jih nyoe mic tajok bak nyang ureueng ban ék, bak Teungku Boni Bon. Boni Bon, silakan. Gèt, lanjut ilèe, tadeungoe ilèe kiban misi, kiban ileumèe peujuangan kan. Oke, meunyoe papah ileumèe peujuangan, taikot. Oke. Ya, meunan meunyoe ileumèe kapitalis, komunis, sekuler pun taikot. Titha ureueng-ureueng. Meunan lanjut, tadeungoe-deungoe ilèe yue. Abi, na pertanyaan dari lôn. Lhèe boh instrumen nyan bunoe bentuk pengasingan negara sinambong wali di pengasingan, kedua, kedaulatan rakyat di Aceh beuna revolusi rakyat, nyang keulhèe, tinteng MM nyan, ya, penjajah nyan di Aceh. Terkait poin nomor sa, Abi, seandai jih di pihak luwa nanggroe ka meusaboh awaknyan, meusatu awaknyan, SLF ka meusatu, ternyata awaknyan menunjuk Abi Seki, mengajak Abi Seki, geutarék Abi Seki keudéh u luwa nanggroe untuk mendeklarasi nyan keulai, kiban menurut Abi Seki? Meunyoe kana keusiapan dilèe phôn, rakyat Aceh meusaboh. Ya. Ya kan? Dan nyang lôn peugah bunoe, na gubernur nyang jeuet takeureuja beusama ngon rakyat, hana payah luwa nanggroe, lam nanggroe ku deklarasi kali. Hana payah preh. Tapreh luwa nanggroe hana nyang beuhe lom. Ha? Meunyoe awak nyang beuhe, ilôn hana meucéh na lôn kan. Awaknyan luwa nanggroe, teumpat nanggroe beubaih. Tapi meunyoe bak saboh saat, luwa pun tan sapeue tan, keutika rakyat ka beusatu, ka jeuet takeureuja sama deungon peumerintahan Aceh nyang na di Aceh, mungken lôn lam uteuen kupeugah deklarasi. Nyan deungoe kata-kata lôn. Nyan tacok sikap keudroe. Hai lé tapreh. Karena uroe nyoe, nyoe tapreh awaknyan di luwa nanggroe lagèe-lagèe nyan laju, ha? Rakyat semakin hancô laju. Awaknyan hana beuhe. Paléng jeuet tamat tu ASF saboh. ASF jeuet tamat. Ha, ketika memang, apabila misalnya seperti Yusra Habib, Gurèe Rahman atau ASF sekalipun hana beuhe ipeugah sistem negara di pengasingan, dalam nanggroe tapeugah negara ka keu lauteun tapeugah laju. Ka ipeucrok, ipeucrok lagèe ipeucrok wali dia pun. Di mana geupeugah teuma, meunyo hana cara laén. Tapi dengan catatan, geutanyoe kana pasukan. Karena ureueng nyang sajan tanyoe peusidroe, peusiploh nyang peutheun tanyoe. Ha, semoga berkembang treb-treb. Maté lôn gantoe lé ureueng laén, maté ureueng laén gantoe lé ureueng laén. Paléng peugah meunan, nyang tanyoe hana seungab lagèe nyoe. Hana seungab lagèe nyoe. Nyang peue ka dimainkan oleh Putih Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe nyang jeuet lagèe nyan. Nyan mantong Teungku Aceh Merdeka. Meunyoe neuharap bak ureueng luwa nanggroe peugah sistem nyan, kongres mantong awak nyang tinggai bak nanggroe beubaih, han jalan pun. Peue di luwa nanggroe? Maksud lôn, di pihak luwa nanggroe, ASLF dan macam-macam hun-hun nyang kana nyan, awaknyan bersatu mengajak Abi Seki sebagai deklarator. Mengajak Abi Seki, geutarek Abi Seki. Hana mungkin, hana mungkin lôn diajak lé awaknyan untuk jak peugah deklarator, hana mungkin. Karena awaknyan pasti dipeutheun ego sektoral droe dan. Yang penting awaknyan peugah nyoe taikot. Tapi meunyoe awaknyan hana peugah, tapeugah lé droe untuk di Aceh. Taeu pasca lheueh teupiléh gubernur nyoe soe, meunyoe hana bergerak-bergerak, pih tapeugah lé droe laju, tamita ureueng. Meupadub droe kabinet lagèe wali peugah 9 droe. Masa droe hana teumé ureueng 9 droe di Aceh untuk tasambong perjuangan wali lom. Lôn yakin akan uji. Nyoe maka oleh sebab nyan, treuk bèk, meunyoe lôn nyang peugah pun, ketika ureueng luwa nanggroe hana peugah, peue peugah? Nan peue peugah? Dipeugah lah tanyoe ata Sidi Minimi, ata Bin Yu, ata segala macam, macam jadi fitnah. Nyoe nyang akan Pak lihat lom cara seumiki bansa Aceh. Hana kali berjalan. Nyan Abi enteuk harus peuna, harus geuthèe lé bak awak-awak luwa nanggroe supaya dukung. Nyoe keuh maka lôn peugah, walaupun tabi dukung, tapeugah jih nyoe, ipeugah ubit laju. Ipeugah ubit, mangat-mangat ipeugah ubit laju. Nyan ban cara ureueng nyoe. Karena nyoe keuh lôn peugah bunoe, perjuangan nyoe sampai 19 thon. Nah, karena mantong seumiki ortodok plus jih. Hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, putôh hubungan keunoe, putôh hubungan keudeh. Sementara untuk taputôh hubungan nyan pun hana cara. Hanya peugah deka, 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 deka tok. Sistem negara di pengasingan hana boleh peugah. Kiban cara keuneuk peugah perjuangan ureueng nyoe. Ekonomi tan, sokongan internasional tan. Neukalon keu Papua, di muprang meukasoh lé. Di luwa nanggroe meunan cit ipeugah ju gerakan untuk lakèe sokongan bak negara-negara luwa. Geutanyoe pat, nyang na deka, deka, putôh hubungan RI, nyan na bak babah habéh. Gerakan-gerakan apa tan? Tiga ka seungab. Oke, lanjut yang lain. Nyoe lôn jok mic. Nyoe Teungku Boni, peue, lanjut droe, peue, menurut pandangan droe teuh. Kapitalis, peue peugah bunoe. Ci peugah aju. Droe peue nyang galak droe, peue Aceh Merdeka kiban? Gèt, Teungku Boni, silakan. Gèt, gèt, terima kasih. Assalamualaikum. Gèt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hai tujuan lagèe Teungku Syeki, watèe takalon di lapangan, beutôi, hana salah. Karena peue? Nyan ban contoh tapeugah beu. Di DPR, watèe geupeugöt draft kanun Aceh, nyoe mantong meunentang ngon 19.5. Karena peue? Karena geutanyoe gohlom kompak. Nyoe nyang masalah jih. Meunyoe peukara Aceh Merdeka, nyan payah tabeuet ileumèe Aceh Merdeka lé. Bak Papua. Tadeungoe Papua, payah beuet lé. Tok bak rum. Bak rum segala macam, inoe tacaci maki rakan, tapeugah gob hana beutôi, tapeugah nyoe hana beutôi. Nyan matre perjuangan. Meunyoe lagèe nyan tajak lam perjuangan, gadoh tapeugah-peugah gob hana beutôi. Nyang toh, nyang tapeugah hana beutôi toh, Teungku Boni. Nyang beutôi kiban? Iya, tapeubuet ju, Teungku. Tapeubuet ju, bèk tapeugah-peugah. Nyang peugah-peugah aneuk lam gamba. Nyoe peugah, buet Aceh Merdeka, bunoe Aceh Merdeka. Pertanyaan keu Abi Syeki, na pertanyaan keu Abi Syeki atau Teungku Boni nak peugah pernyataan atau nak jok solusi atau nak jok statement tentang keadaan Aceh jinoe? Peue nyang teuh ci neupiléh? Meunyoe takalon lam perdamaian, nyoe bèk peugah lé peukara merdeka, peugah peukara otonomi khusus uroe nyoe di Aceh. Ya, meunan jih. Peugah otonomi khusus, Aceh ka jeuet peugöt. Aceh ka jeuet tapeugöt ekonomi. Uroe nyoe nyang peureulèe tapike inoe di Aceh, nyoe generasi ukeue. Ya, generasi Aceh nyoe kiban nyang akan nyang teujadi ukeue. Nyoe untuk seulamat generasi. Nyoe untuk neubalah di ureueng droe deungon Aceh Merdeka beuh, nyoe asa agak brat bacut bak kalon. Nanti awak diskusi dulu. Solusi jih untuk generasi ukeue dari Teungku Boni kiban? Kiban cara tamike generasi Aceh beumeusaboh, taat takwa, taat keu Allah, taat keu Rasulullah, segala macam. Meunan jih. Untuk tapeuseulamat bak teulukit mata, teupiek boh idong, kadang kiban ukeue hana teuh Aceh nyoe. Nyoe tabangkét generasi, generasi akan bèk ikalon contoh bak tanyoe nah. Bèk ikalon, inoe generasi ikalon contoh bak tanyoe ka tameupaké sabe keudroe-droe teuh. Ka tapeugah gob hana beutôi, ka tapeugah teuga TA hana beutôi. Jadi peue tapeugah, uroe nyoe hai patéh lé. Nyoe nyang masalah jih. Uroe nyoe na peugah Aceh Merdeka. Nyoe beutôi mantong, hana jeulaih bak peugah haba, tadeungoe. Kon geupeugah meureugoe nyan. Droe na gadoh neufitnah-fitnah gob. Droe gadoh neupeugah gob hana beutôi, tadeungoe pih. Beutôi laju keudeh. Teungku Boni jinoe bunoe neupeugah, nyoe untuk generasi tanyoe ukeue. Kiban cara, nyoe geuturi Allah nitu. Ujong-ujong bèk peugah gob salah. Ureueng salah bèk peugah. PA bèk peugah salah, MM bèk peugah. Lé peugah Aceh Merdeka lom. Peubuet lagèe jeuet bacut-bacut. Peue nyang peubuet, peubuet laju. Nyan kon ureueng-ureueng bangai meuteugom, ureueng-ureueng ortodok plus tu. Oke, lanjut yang lain. Selanjut jih Teungku Polytron, silakan buka mic. Oleh Lôn ban lôn tamong mantong kan, hana lôn tuho lôn kan. Lôn teungoh lôn simak lé ci tapeujok bak ureueng laén lé kan. Nyoe kan meunoe, Bang Polytron, Teungku Polytron, nyoe beutôi MM versus Bangsa Aceh, MM nyan muntah ngencet. Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf versus Bangsa Aceh. Menurut perspektif Abi Seki uroe nyoe, penjajah baru nyang jinoe di Aceh nyang peugét Aceh deungon leupeng panen sampoe na lakah gasien jinoe, nyang keuh awak MM nyan. Kiban menurut Teungku Polytron? Meunyoe lé bidang nyan, hai mungkin hana jeuet takheun nyoe cit, hana jeuet takheun kon cit sabab kan hana tatu'oh lom kiban ukeue jih, mungkin nyang ka tarasa inoe mungkin phet ngai lé. Tatu'oh kadang bak phet nyan membawakan manis rot. Maka jih hana lôn peugah ilée, cit lôn simak ilée kiban tanggapan-tanggapan ureueng laén kan. Deuh lam jeuet lôn bantah, lôn bantah, lam jeuet lôn sambong, lôn sambong. Karena lôn pih ban lôn tamong, ya, teungoh lôn pajoh bu, pajoh na. Oke, neupajoh bu dulu. Teungku Polytron, nyoe mik lôn jok keu Wak Lah. Wak Lah, silakan. 51 detik baru teubuka mik Wak Lah. Nyoe sementara tajok mik keu Teungku Alam nih. Teungku Alan. Teungku Alan Aceh, silakan. Halo. Ya, halo. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe teungoh kusimak-simak peue neubahas lé ureueng droeneuh. Pembahasan nyoe Teungku Alan sesuai judul kan, ALC Aceh Lawyer Center. Ya. MM versus Bangsa Aceh. MM ialah Muntah Mencret, Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Versus lawan Bangsa Aceh. Pakon geupeugét lé Abi Siki jinoe MM nyan ka jeuet keu lawan Bangsa Aceh? Karena 19 thon nyang ka tajalani jinoe nyang na lakab gasien untuk Aceh. Kiban menurut pendapat droeneuh, kiban peue nyang neurasakan, kiban peue na pertanyaan bak Abi Siki ataupun na pernyataan dari droeneuh ataupun nyang na. Jadi meunyoe bak lôn kon, meunyoe bak lôn lagèe utak Muzakir Manaf nyan jan jeuet ikot. Pakon geujeuet tapeugah meunan? Jinoe keyboard di Aceh Timu na keyboard, di Banda Aceh na keyboard. Kalau memang gobnyan ureueng nyang tegas, pakon han geubatalkan watèe nyan? Beutôi, lagèe wali nanggroe. Wali nanggroe peue tugaih fungsi jih? Kan nyan untuk peutimang adat, ya kan? Ya, ya. Fungsi nyan. Ka lagèe jinoe lôn peugah nyoe-nyoe jih, nah. Nyan nyang ka deuh-deuh ilèe hai basmi, peue jambang raya nyang manfaatan. Di Aceh Timu pih teungoh kampanye masalah éh bupati. Keyboard keudua ju. Gawat dah. Gawat dah. Keyboard tu malam inoe. Mantong inoe di Aceh Timu. Gawat dah, mungkin na lôn dilem tu Medan ngon peutreun mulai po. Nyang keunyan keu daerah kanto bupati na beudua. Memang mutah mie galak bèk lé tapeugah geutanyoe manusia na. Ya. Mie galak. Awak KPA pih, panglima pih hana, ka meutukui lagèe jan. Ubé-ubé sapai balo inoe bak bajèe watèe takalon na. Tapi perkembangan untuk Islam kureueng takalon. Meunyoe bak lôn jeuet tapiléh Jawa-Jawa mantong di ketimbang tapiléh droe teuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, Teungku, Waalaikumsalam. Calon dapatkan poin droeneuh peugah nyoe mik lôn jok bak Ratnawan lé. Silakan Teungku Ratnawan. Jroh teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jinoe geutanyoe lagèe peurbicaraan nyang ka lheueh-lheueh taikuti, apabila memang gagal melaksanakan saboh perjuangan yang memang khusus keu geutanyoe, perjuangan untuk talawan penjajah. Jadi jinoe Teungku Syekhi ka jeuet neubeudôh, ka jeuet tabeudôh. Dan geutanyoe ka jeuet tameurok, meuhana ureuëng meudong lé, ka tameudong tanyoe Teungku Syeki. Ilôn ka beureh nyan. Kiban Teungku Syeki? Ka beureh, karena nyoe kan, Abi Syeki awai na geupeugét pergerakan revolusi rakyat nyang ka geutreun u Aceh, gobnyan meugerak dari Bandung geutreun pakai biaya keudroe, dumpu-dumpu keudroe kan? Inoe Teungku meunoe. Peukara nyang ka awai bèk lé tadak inoe. Ka geutreun kan? Tapi hana sokongan, hana nyan. Maksud jih nyoe keu, maksud jih bèk sampai lagèe nyan lom lagèe nyan. Oh, hana nyoe. Abi Syeki. Jadi ata awai bèk tabuka lé, inoe talop ata barô Teungku Syeki. Lanjut. Bunoe ka lheueh lôn peugah Teungku Ratna. Nyoe pang Libya nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang na lam Libya nyoe. Panglima payah tasopat, panglima payah tarék undi nyoe. Meunyoe harôh meuhambo, hanjeuet han lagèe nyan. Harôh bi peungajaran keu awaknyan, harôh bi hukuman. Pane na nyoe lagèe nyan, meuhana hukuman. Leumak that. Lanjut, Teungku Syeki. Göt, lôn ka lheueh lôn bri peunjelasan meuulang-ulang. Bunoe soe nyang Teungku peue nan nyoe, pele ureuëng nyang peuseumangat rum lé soe nan. Andela, thank you Teungku Andela, beuh. Andela 309. Nyang peureulèe sabe-sabe lôn ulang-ulang, geutanyoe hanjeuet lagèe nyoe Aceh, hanjeuet meunoe. Beutaingat kiban keureubeuen bansa teuh. Ha, luar biasa keureubeuen bansa teuh. Peue tujuan keureubeuen bansa? Geutem keureubeuen, geutem habéh nyawöng, geutem habéh hareuta, geutem iteuk rumoh pampung, iteuk sikula pampung. Peue tujuan? Aceh merdeka. Ingin tateubiet droe daripada NKRI. Ijak Malik dan Muzakir Manaf dan rakan-rakan, dijak bubarkan teuntara-teuntara nyang gagah-gagah, baik nyang Tripoli maupun nyang teuntara lam nanggroe. Jak koh beudé rakyat di awaknyan. Na zalim, zalim that-that. Kemudian dibubarkan lom sistem negara di pengasingan. Zalim that lom. Dan kemudian uroe nyoe ka jeuet keu peunjajah lom nyan. Soe-soe nyang bergerak terhadap perjuangan Aceh Merdeka atau bergerak pada kekuatan peue mantong nyang menolak atau kebiadaban awaknyan, tetap ditantang lé awaknyan. Nyoe teumiet lé Teungku Ratna, memang dabing su. Ha. Dan kemudian, uroe nyoe ka 19 thon, berarti beutôi-beutôi hana lé mampu tabeugeurak, baik di luwa maupun di dalam nanggroe. Hana lé mampu beugeurak. Lagèe Teungku Aceh Merdeka peugah, lôn ka lôn cuba peuet goe, han jalan. Karena pakon? Karena dituduh. Dituduh nyan ata gob yue, ata gob bayeue. Macam dituduh. Karena sabab pakon? Karena kon karena dasar peurintah negara. Lagèe peue nyang wali peugöt. Kon karena dasar peurintah panglima. Peue nyang pernah Teungku Lah jalankan, Al-Syahid. Kon dasar peurintah daripada kebijakan panglima tertinggi negara, yaitu Wali Teungku Hasan di Tiro, yang mengontrol terhadap pergerakan di dalam Aceh. Jadi, ketika na ureuëng peugah nyan kon awak droe, pasti na ureuëng nyang bantah nyan awak geutanyoe. Tapi peue nyang lôn lakukan seulama nyoe ka jipeugah ata gob yue. Maka hana berjalan-jalan jih. Maka oleh nyan solusi jih kiban, uroe nyoe tinteueng dilée Malik Mahmud secara politik. Tinteueng. Maka thon ukeue, apabila ureuëng luwa nanggroe hana beuhe jicok sikap peugöt deklarasi Wali Teungku Hasan di Tiro lagèe son, nyoe barô lagèe droen peugah. Meunyoe memang harôh tacok sikap lé tanyoe, mita ureuëng sikureueng droe lé, peugöt deklarasi lam Gunong Halimon atau bak gunong laén. Peugöt deklarasi, nyatakan bahwa melanjutkan perjuangan. Tapi ketika lôn lom melanjutkan, peue dikheun? Nyan bin nyan, bèk neuikot nyan. Hana ureuëng ikot, ka sikureueng droe ju nyan. Nyang lagèe nyan, akhé maté sikureueng droe. Hana lé ureuëng bergerak. Nyoe harôh neupaham Teungku Ratna, kon han tajeuet. Tajeuet, ilôn singoh, ilôn singoh kujeuet peugöt deklarasi nyan. Tapi akan dituduh lôn bin yue. Akan dituduh gob bayeue. Kadang nyang tuduh tok ureuëng luwa nanggroe cit. Nyoe harôh neupaham. Nyang sedangkan ureuëng lam nanggroe na keukuatan cit jih, na peue limong, peue 10, 10 lam nanggroe. Yusra Habib na ureuëng limong atau 10. Gurée Rahman na ureuëng limong atau 10. Meunan cit Mak Musa Nanti na limong 10. Ha? Iteumanyong bak ureuëng nyan, iteumanyong nyan soe Syeki kon, nyan kon ata geutanyoe, ata gob yue. Abéh lôn lom. Sia-sia. Maka dasar nyan keuh lôn peugah, meunyoe peugah pike Aceh Merdeka, jak u Papua. Jak kalon kiban contoh awak Papua peubuet. Dimuprang tu. Dan kemudian meunyoe peureulée pike Aceh Merdeka, jak lom seutôt awak Papua di luwa nanggroe, baik di Eropa, di Amerika, pat mantong tinggai. Igob beutôi-beutôi jak sambung hubungan deungon negara-negara luwa. Bék jak seutôt ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe hana lé. Nyang na deka-deka, tiep malam deka-deka, tapi grade hana AA. Sistem negara mantong jipeugöt. Peue na seutôt ureuëng Aceh luwa nanggroe? Hana peubuet sapeue nyang na deka-deka bak keulompok-keulompok droe maséng-maséng. Telepon u lam nanggroe bak ureuëng-ureuëng hana jak sahoe. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Dan apalagi nyoe Aceh, hana lé. Ka na Malik Mahmud, ka na Muzakir Manaf, cit ureuëng poh bansa. Ureuëng poh ideologi Aceh Merdeka. Jadi, ho cit neujak, nyoe jak bak IRC uroe nyoe. Keuneuk penjelasan-penjelasan, semoga ketika singoh melanjutkan pernyataan beutôi-beutôi ka na keukuatan lagée peue nyang wali peugöt. Lanjut Teungku Aceh Merdeka. Gét, Teungku Ratna, kiban pendapat buka jumik? Nyoe saboh gagasan nyang terbaik apabila memang hana lé hai binoe lagée ka seudia maklum peue nyang ka tapeugah droe-droe. Hon ka na limong boh, namun hana beujalan, meunan cit di nanggroe memang ka dikuasai habéh lé awaknyan. Awaknyan kalimat segala fasilitas keukuatan nyoe jih meugantung, peue keukuatan budé geutanyoe habéh ikoh bandum. Jadi, uroe nyoe peue nyang jipeugah lé awaknyan seolah-olah beutôi keukuatan na bak jaroe awaknyan dan di prang-prang brokon budé, bloe budé, inoe ni itu ka hai muprang awaknyan ka beurhak lah icok keuseunengan uroe nyoe. Nyan bahasa-bahasa nyang angkuh nyan uroe nyoe wajéb talawan. Sikureueng-kureueng jih bak pemilu nyoe bagi peungajaran keu awaknyan. Khusus keu awaknyan, nyang laén hana peue peuduli. Poh putéh. Meunan lôn rasa. Nyan untuk akan ukeue, geutanyoe jeuet tameuhubong lam likot. Jroh, teurimong gaséh. Nyan nyang bereh. Maka jih lôn peukuat keumbali Teungku Ratna, ilôn ka lheueh lôn peugah. Seandai jih lôn hana jitudoh bin neundreuk, hana jitudoh gob gayée, singoh ku ék uri. Singoh ku ék uri, kupeusapat ureuëng sikureueng droe jih lé, lagée wali peusapat. Tapi ditudoh, ditudoh oleh Peuti Malek, ditudoh oleh ureuëng luwa nanggroe, ho kujak lôn. Ipoh lé rakyat teuntèe. Tapi meunyoe dipeugah oleh luwa nanggroe, nyang dikirém panglima prang di ureuëng luwa nanggroe, watée na ureuëng tudoh, ijaweueb lé ureuëng luwa nanggroe, nyan kon dari bin nyan, kon dari gob yue nyan, kon dari gob bayeue nyan. Kamoe nyang peurintahkan awaknyan muprang. Seuleusai walaupun sikureueng droe. Walaupun sikureueng droe ureuëng lam glé puta keunoe, puta keudéh, hana meudalée. Tapi meunyoe kujak lôn, langsong bah pakon beudak pun Teungku Syeki. Sikureueng droe jipeugot deklarasi, meunyoe kon nyang ata lagée Sidi Minimi. Abéh lôn. Abéh hana troh jak lé. Nyoe beuneuteupam Teungku Ratna. Maka lam ARC nyoe bék tapike cara ortodok plus, bék fanatik plus. Jadi harus tajalankan saboh-saboh perjuangan berdasarkan manifesto perjuangan peue nyang ka lheueh geupeugöt. Maka nyang jeuet tatinteung uroe nyoe Peuti Malek nyang mafia paleng rayeuk, peunjajah paleng rayeuk. Mangat-mangat dikoh beudé teuntra, dibubarkan teuntra, dipeugasien teuntra, jak cok keuseunangan awaknyan ateueh peunderitaan bansa teuh. Jadi nyan ilée nyang jeuet tapeugah laén hana cara. Meunyoe nyoe ka lheueh tatinteung, insya Allah kemungkinan perjuangan akan bangkit lom, meunan cit ureuëng luwa nanggroe akan sadar. Bék jak éh, jak seulimut ngon seulimut teubai keudroe inan di Eropa. Deka nyoe, deka jih tiep malam. Watée tatanyong peue na keukuatan sapeue gohlom na. Sedangkan Papua ka 80% awaknyan dikuasai dunia internasional ya. Ka itamong lam PBB tinggal dalam persidangan dibahas tentang Indonesia dengan Papua. Sedangkan Aceh 0,1% dan